Nyabeta Amang'ana nonya eh Nyabeta Ng'anda mwamu nonya eh Nyabeta Nomanyete obwanchani eh Nyabeta Mbakomoerio eh Nyabeta Aye Nyabeta eh Nyabeta Nyabeta eh Nyabeta eh Nyabeta eh Nyabeta eh Nyabeta Nyabeta omwana omuya eh Nyabeta omwana omoitongo eh Nyabeta Amasikani otari namang'ana eh Nyabeta. Hello nyatichi, nanyore please call yao, eh nabwate credit lakini nagorire bono. Ng'aki mwaenderete? Mokaba buya bori aye ogokwana buna omonto okorera. Inki naende omochando? Bono tata omino tanya gotiga binto ebi chisarakasi echi chiaye abwate korwa kare. Anti ere ngai arenge ekero are kobaminyokia. Sawa aye karatiga kwana na okorera kwanza tora karang'eresa kwanza. Bono iga noo are bono abaminyokia okoroenda aye. Agogotianera na tako gakoirana takonyora. Ng'ai bono atagete oende? Sawa aye tiga airane takonyora tingware gokora ki? Nkware gocha, oche iga iga nka obe ero, oratimoka at least omanye koenda, baadaye ekero aturire. Fare tegotwara mochando. Sawa aye kara tiga toratigara gokwana, tiga ndagotomera efare eywo oche, alafu ebinto binde nabo tokonya ko bikonya kobwatia baadaye. Sawa aye tiga ngotomere saii saii, lakini kara tulia tiga konya korera, sawa. Okay, ngotomere ase enamba eye, sawa sawa. Wah. Eh, nabekire, sawa bono aye genda orusie oche saii saii, sawa inche nondeka, sawa. Wah, nkiane nere nabo akare omonto omokong'u, gose na echang'aa eye bono banyure ya ebinyoro, ekare komoonchora na omotwe, mpaka bono ere na emiaka eye nyatichi aikeire, nyatichi otakeire gosoka anyore nonye na efamiri, tanya komosika, na okomominyokia rioka rioka buna omwana, nonye nyatichi bweka namosike. Naki orasike omonto ogokominyokia, okoroka amarieta, okorama, omoibori omogima. Yogokwana. Eh? Yogokwana. Aye, kai mogaka aye, ararangerie ng'a omogaka. Mwari sukari. Aramorangerie rende. Mogaka. Korangerigwa ore. Mogaka karanchwe ora. Mama, Eh, gaki tokari naye inki okwabusera kobwata abana? Baba inche gose naboka buna narete obosabi natongetwe buna nabo nabotebetigwe ng'aki, omong'ina ki kwabokire, okoboka kwabusa echikoni, Yaya, kwarora esuguri nobwate kwa abana mama aye otanga okoboka kwagenda kwarigia amabere kwareta gwachia omonto abuse. Kwanza ng'ai Nyabete agenda? Nyabeta, Eh. Nyabeta okorora ng'a imwana mbire biacha sana ebinto biamere gochia maate. Mama naye ochiche Siamere gochia maate kwambotia ogenda gwachaka kwabusa ejikoni. Kwanza tiga ndarakoborie, aye naye bono ore bobe pi. Inde bobe naende Bono mama. okoboka chinsa echi nonya nonya tomanyeti nonya sandusi otaruretie echiane chinene noche buna maa bono. Mama manya to mongorereti slippers nyabete bieka mogonya kogorera bono slippers ki otagete mbeke. Monsinyete, monsinyete pi yaani mogotarwa mpaka chianga chiane motagete kobeka, mpaka rero ebinto biane obegete magoro. Mama gaki otarangorera bislippers tingonya kobekera ebiago rende. Yaya yaya omanyete tindi kobeka binto bia mama omino. Mama ominto nkere aye mama ninche nomwana ogo mpaka mbeke ebinto biao mama gaki. Aye nyabete mono Taratiga estori enga nyabete agende nki otamotigere abusure ejikoni. Nyabete arenge na imwana gete nsaa, ebiogoisangi baye, omanyete nyabete nere abwate abasani abange, Abwo nogocha abasani kwagosa mama. abange. Ati abasani abange bono iga ekemambia nyabete omanye koboka ogende buna nabasani abange. Bono. Tarasoa ng'a gochia jikoni iga iga Nyomba iga ababe enyomba aye arenge enchabu na eubi eria entumbe tari bono enyomba eye karatiga narakobori baba, karatiga. Omochie oyo bono oigwe abaiseke, buna omesete iga babogire genda torabete se. Mama naki bagochaka kwabusa buna inde iga tinkonyara nabundire, nyabete nere ogwenta okore egasi nere omosike omonene ase Bono enyomba inche eye. naye ng'obwate amagoso kwambori ng'aki ng'a mama ng'aki gwachaka gotambusa, ng'aki ntabuse ekero omochie one ogundete iga nonya na abang'ina abagisangi bagontara, banyore noo omesete buna origetete iga ngosibeti okarabase. Mpaka naende nachire konyora ng'a nonye naaria ase erumu okorara, iga ere enchabu chianga noo chitinyeni chitinyeni, bono kogoeta enyomba eyio egotioka chindusu gochia igoro iga, okogana Mama egesi embeba kwana ekorete ng'ora nyomba. kwana ng'ora abanto rende mbai Eh, eh, kwakwana kira ng'ora aye. mama mache chianga chiria nyabete ochitaka chibeka rari ng'a motebe beka eroom yabo nakorora koba inche mogocha mwandoka omochafu tiga achibeke erinde ondore inche omobe. Yaya, yaya, nyabete one na omwana omosabi omorabu se, omwana omuya omwana eya omwana andoseti omwana baby face, omwana omuya. Aye yaya nobochafu bwoka bore omochie one, naende ngocha gotorenta ororo oborwaire. Ati baby face inche nyabete ng'ore baby face karandigereria ango. Nonye rende nakorosete lakini bono nintagete gokoeresa buna ogochi komenya, abaina abaiseke nabwo bakarabirie omochie. Buna ngochi komenya inche kwanza ntasoka mama inche notomete naye enyomba eye bono inchera nakwasabeka ebiabuso ebi tiga naende onya kwabusa aye tiga toratigera igo abanto nabanya komanya nabagondo butore iga minto tore kore omonto arende mwaye. Yaya, karua, kondirigia ore. Mama gaki gotire gokora Karua aya tori kondirigia iga iga, omochie oyo nentagete orabe ase iga, orabe abanto barore ng'aki, omochie oyo norabete Aye ebisaka gokia eke nki eke abanto. eke nki eke nki. Mama egento eke nekio ogosibia Bono ebinto. obochafu. Okay, ng'ai kware inki kware gokorera ebiabu? Bweri bwa engari nenye konya korosia iga, chiombe iga gose. Bono, nyatichi andikire police call, ankomagete akare ko komominyokia, tanya gotiga binto biria biaye abwate, biokomominyokia. Nere bweka agocha ominyokia? Yaya gose bono akobaminyokia bonsi, ere na mama omwabo, lakini aunty tarenge oo. Obokong'u obokong'u bwaye mborori bono. Okora gose chichang'a chiria bakonywa, bono ekenyoro aria, I think nabio ebinto buna ebio bono. Lakini tang'ereseti mono mono, egento antebie namotomera na efare, ngocha aria. Bono egento. Yaya noa are, noa ng'akere esimi korwa, nonya namoakera esimi korwa ekero antomire please call, nonya namoakera esimi noa arenge, neri namotebia, ase esaburi oywo ako amotebia ng'a, kagocha tamonyora oo, namotebia bono egento nare komokora na okomotomera efare, arwe oo achiche igaa, at least igaa nabo agotulia kidogo. Bono egento nare kobasaba neke, kagocha, yaani mware gotema komoorokia obwanchani nari at least. Arore ng'a oikire ase abanto bamenyete, tanya korora ng'a emechando eria naende yacha igaa, nonye maybe egasi ere isiko aa nabo tokobwaterana, tomobeke buna one of us. Iga ntetaka igo. Gose inchieti komoboria maswali mange because arenge buna omo akorera ekero akong'eresa, bono kagoika aa nabo tokomoboria rende atoerese. Tiga ache atoerese bweka, tomanye omogaka oyio ere nki ataete. Onye onye kabwate obochinga, abere iga iga, banya gokonyana na bonareri. Lakini bono inche nachia koiboria tata gaki mpaka bono ense eye buna yaramokirie iga, omonto tata nkominyokiwa are, naende bono, nyatichi na omonto obeire omonto omonene omanyete na omonene are ase tore, atambe, bono igo na omonto otagete korokwa nonye mama ya omonto. Natakeire koenyorera ase aya, bono amasikani natoke tata gaki oroche aa. Bagoteba mechie maguru, tiga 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 aracha, inche tiga ndarakore egasi nabwate maata. Sawa sawa. Abande bagochi basaria, abande barenge.